Национ гвардийы Цӕгат Ирыстоны хайады кусджытӕ футболӕй дунеон чемпионаты ӕдасдзинады домӕнтӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кодтой. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн кусӕг фембӕлды рӕстӕг радзырдта Уӕрӕсейы национ гвардийы директоры хӕдивӕг инӕлар-булкъон Сергей Меликов. Регионалон хайады национ гвардионтӕ архайдтой Ростовы ӕмӕ Волгограды. Аст ӕфсӕддоны банымадтой дӕнцӕгӕн хӕссинагыл. Хорзӕхджынгонд ӕрцӕудзысты уагдоны хӕрзиуджытӕй. Ныртӕккӕ ӕфсӕддонтӕ ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Сергей Меликов ма разыйӕ баззад, нӕ республикӕйы дӕр ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕй. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон университеты юбилеймӕ кадджын мадзӕлттӕ иттӕг хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй ма Битарты Вячеславӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ. Уӕлдай ӕхсызгон ын у, Дзӕуджыхъӕуы мемориалон комплекс Барбашовы фӕз кӕй байгом кодтой, уый. Инӕлар-булкъоны ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны кад кӕнынц ӕмӕ хъахъхъӕнынц сӕ истори ӕмӕ хъайтарты нӕмттӕ, рухс сӕ нӕ кӕнынц. На сегодняшний день республика продолжает оставаться регионом, который гарантирует безопасность проживающему на ее территории населению, гражданам Российской Федерации. Приятно, что Владикавказ преобразуется, и улицы, и дороги приобретают должный характер.